Russia bai Ukraine ni bsing yo ron onglaimo le next level wo souh ha are hing ye chung tini mai ou. Russia ni nuclear power submarine rao taoh wo bo USA ni sam wo Cuba wo tuinang ye tong ha khe abo no naisao ye USA pho no brao ni warship rao, fighter jet rao ma khuikhlai sao ha, akhe bo Cuba bai USA ni bsing yo tini chal ya boro wo 145 kilometer chouh se ong ye tong ou. Khe bodei khe taoh wo Russia haba la ye tong ha, abo ni baoh panda wo bo ron le next level wo souh ha are hing ye chung tini mai ou. Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor thai thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man baoh panda wo ma kabo. Khe tini ni bo video chung khupor khnama le, bo Europe, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai ye tongmo ni bsing yo ni khupor rao se ong nai. Khe bo ron taoh wo chung nai ye nai khe, boro wo sal arza chai, sal kurnoi tui se ka ye tong ha, 839 days se ka ye tong ha. Arphuh no tini krungri ye bo ron thaohlai ya ong ye tong ou. Khe boro wo nai ye nai khe, tini Russia haptor ni jongge ukthu rao ni se tini haba ka ye tongmo dei khe ong ye tong ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bsero tma bre khupor phaiphi ye tong hing khe, boro wo G7 summit ong nai, tini ni bsing yo no, 13 June 2024 ni bsing yo no bo G7 summit ong nai. Bo khe Italy ha wo se bo G7 summit ong nai. Khe bo Italy yo bo G7 summit ong thing yo USA ni President Joseph Biden hing di, akhe Ukraine ni President bo Volodymyr Zelensky hing di, brao malai ye kauma salai nai. Khe boro wo France ni bo presidential office ni bsing yo ni je sakhlai khnarimo khupor ni deing yo khe Ukraine haktor no 50 billion rangkhau poicha asuh tini ri yag nai man baoh panda wo joto boiso lai nai bo G7 summit wo no are hing tini khupor phai ye tong ou. Akhe chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi no pho no boro wo special guest dei khe ye reing yag ou, abo ni baoh panda wo chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi pho no bung waithamma chini India haktor ni Prime Minister ongphaimo ni yakgu wo bini first foreign visit Italy yo ong nai, bo G7 summit wo bung pho no maising yag ni bung thanng nai. Khe bo G7 summit bo no chung nai ye nai khe, bo wo 50th G7 summit sei, khe bo G7 summit khe bukti bukti haktor hing khe, boro wo haktor khongsni ni keha mthoh hing ye se G7 ni group of seven sei, khe boro wo rangnang rangnang haktor rao ni keha mthoh are khe chung tini hingmai ou. Boro wo tongnai haktor rao no chung tini nai ye nai khe UK, US, France, Canada, Japan, Germany, Italy. Khe bo haktor khongsning, bo pah ha gnang rao se, haktor gnang rao. Khe bo brao ni keha summit, khe bo summit no se bodei khe brao decision lalai nai, bodei khe tini khupor phai ye tong ou. Khe boro ground level wo nai khe, ground level wo le taoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo le Russia haktor ni jongge ukthu rao no tini boro wo haba ka ye tong ou. Khe abo joto no nai ye Russia haktor no brekhe mthaohmai nai, abo ni baoh panda wo Ukraine haktor no gbangma bo Europe ni haktor rao rangkhau poicha hing ye slái pathum rao hing ye rihoih ye tong ou. Abo dei khe ongmo ni bsero wo bo thanngnai tal wo khe Ukraine haktor no slái pathum rao rihoih yagmo, abo Russia haktor ni ha bsing yo pho no kaumai ou, nrao ni thing kauma tong ou, are hing ye boro wo France haktor hing di, Germany haktor hing di, bsing bsing yo USA pho no bodei khe permission ri mi, bodei khupor phai ye tong ou. Khe abo ni deing yo zaga zaga wo Russia haktor ni bsing yo tini kauhoih yagmo bodei khe khupor rao pho no phai ye tong ou. Khe bo joto no nai ye Russia haktor miya khi bo kraoh sal, bo sal ni bsing yo no, Russia haktor pho no tini kaulai sing yo ma, bo Belarus haktor ni jongge ukthu rao bai pal khe ye brao tini second stage brao ni kaulai sing yo ma exercise brao raisa ha are hing ye sakhlai ye khnarimo ni khupor phai ye tong ou. Khe boro wo brao second stage bo brao kaulai snungmo ma Russia haktor ni jongge ukthu bai bo Belarus haktor ni jongge ukthu brao le bari khe kthalai ou, abo ni baoh panda brao tini kaulai snungmo ma khe aro wo khe kma kma no brao tini kaulai snung nai hing khe, boro wo Defence Ministry sakhlai khnarimo ni deing yo khe bo Russia ni jongge ukthu bai Belarus ni jongge ukthu rao pal khe non strategic nuclear weapon no brekhe ye samung wo thephai yag nai, abo no tui ye bo second stage wo brao kaulai snung nai are hing ye tini sakhlai ye khnari ou. Khe bo non strategic nuclear boma le tma hing khe, tini nuclear boma rao dei khe no arphuh no boro asuh tini power kroi, asuh destruction le ong ya, arphuh no tini bari bo pho no tini krima asuh sei. Khe bo no tui ye, bo no brekhe samung wo thepha nai, abo no tui ye se brao kaulai snung nai, bo second stage exercise wo khe bo, bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe first stage wo tma tma snunglai phi ha hing khe, first stage wo khe bo, bo Russia ni jongge ukthu bai bo Belarus ni jongge ukthu rao, brao, bo brao ni Russia haktor ni tei hypersonic missile tongmo ma bo Iskander missile no brekhe load khe nai, akhe abo no brekhe krungha zaga, tre krungha zaga wo kau hoih yag naima zaga wo brekhe tuinang yag nai, abo joto rao no tini snunglai pai ha. Akhe bo Kinzhal missile, bo hypersonic missile, abo no brekhe bo Russia haktor ni fighter jet, bo brao ni fighter jet no brekhe abo no load khe nai, abo no brekhe zai khe nai, abo joto no pho no first stage wo le snunglai pai ha. Taoh bo second stage wo khe bo non-strategic nuclear bomb no brekhe tini samung wo thepha nai, abo no tui ye brao snunglai nai, are hing ye Russia haktor ni official tini sakhlai ye khnari ou. Khe boro brao tma wo bodei khe haba la phi hing khe brao sakhlai, Russia haktor sakhlai khnarimo ni dei yong khe Russia haktor no bo Europe ni haktor, European Union ni gbangma haktor, Western countries rao bai khe tini sal boi sal se tini brao haba lamo juda juda khe haba la ye tini batai yag mdei khe tini khe yagmo ni baoh panda wo Russia haktor bodei khe tini haba ma la ha, are hing tini sakhlai ye khnari ou. Akhe taoh bo Europe ni gbangma haktor rao brao tini bo sal boi sal juda juda decision lamo bai khe tini nuclear boma no samung wo thephai ye ron ong le mani mkhu kau wo se souhlai ye thanng si ou, are hing ye Russia ni official rao tini sakhlai ye khnarimo ni khupor phai ye tong ou. Bodei khe se taoh wo bo ron onglaimo wo chini khupor phai ye tong ou. Khe taoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo 839 days ma wo boro wo brekhe ongphi ye tong. Taoh wo jora wo buktui buktui jora le Russia le seihphi ye la ha hing khe boro wo chung map nai khe nuh ou, bo 11 June wo release khe map, bo map no chung srai srai khe nai ye nuh ou, boro buktui buktui zaga wo Russia haktor seih ye la ha, je kchak kchak khe naima zaga khe Russia haktor tini brao ni control tuibimo no ong ha. Khe bo ni dei khe se taoh wo jora le ong ye tong khou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bsero boro wo tre keha move boro Russia haktor haba lamo. Bo Cuba, Cuba wo Russia haktor brao ni warship akhe nuclear power submarine hoihmo ni khupor pho no phai ye tong ou. Bo pho no miya wo nching yo souh ye ha, akhe salba 17 June jora bo Cuba wo bo Russia ni nuclear power submarine hing di, Russia ni haktor ni bo warship hing di, abo rao aro wo kaulai snungnai, drill khe nai, khe bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe bo Cuba no buktui zaga wo kláiphi hing khe, bo Cuba no chung nai ye nai khe USA bai tini bang chal ya, USA ni samo so se klái ye tong ou. Taoh bo ron onglai ye tongmo, bo khe Europe wo se ron onglai ye tong ou, Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo. Khe bo ron bai jang USA le kchalma sei. Khe abo ni panda wo USA tini jeba boro wo ron onglai pho, akhe aboro wo thoithang onglai pho, bo USA le kchalma ong ye tongmo ni panda wo asuh kri nai kroi rao khe tini ma tong ha. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bsero Russia haktor brao ni nuclear submarine hing di, khe boro wo warship hing di, bo Cuba wo tinang ye tong ha. Khe Cuba ni government pho no abo no lasao ha, boro wo nuclear power submarine no, ar pho no boro wo nuclear boma rao tini kroi are hing ye, bo Cuba ni government rao sakhlai ye bo no tini lasao ha. Ar pho no bo aboro wo nuclear power submarine ba, boro nuclear tini kroi de, nuclear boma rao kroi de, abo no keha pho no tini thanng ye naikhouhmai ya. Khe bodei khe Russia haktor USA ni sampha wo, USA ni samo so tinang ye, brao ni warship hing di, akhe boro wo nuclear power submarine hing di, abo no thanng ye aro wo thanng, aro wo se exercise khe nai, aro se tini kaulai snung ye nai. Khe abo dei khe haba lamo no nai ye USA pho no tikna ongsao ye brao ni warship rao, boro wo fighter jet rao ma khukhlai ha, bodei khe tini khupor phai ye tong ou. Khe bodei khe se taoh no jora wo khupor phai ye tong mi. Khe bo no chung naiphi ye nai khe, bo Cuba bai bo Florida, bo USA ni ha ni chalmo 145 kilometer chouh se. Khe asuh USA ni sampha wo thanng ye, taoh wo Russia haktor bodei khe tini haba la ye tong ha. Khe bo no chung bo joto khupor rao no nai ye nai khe, taoh wo ni jo wo tini purthimbi yo ron onglai ye tongmo ni bsero pho no, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo le next level wo souh ha are hing ye chung tini hingmai ou. Boro wo nuclear boma no samung wo thephanma chouh no se taoh le tini naisurlaipai ye tonglai si ou. Bodei khe se taoh wo khupor phai ye tong ou. Khe bo no tui ye Russia haktor ni President Vladimir Putin bung hathaibar ksungha skang, taoh wo nching hathaibar ksungha skang wo bodei khe tini tikna ongripaimo sei USA akhe tre tre boro Europe ni haktor rao no, nrao Ukraine haktor no tini slái pathon rao rihoihmo nrao thaoh di, akhe bo slái pathon rao bai Russia haktor ni bsing yo tini kauhoih yag sing ha hing khe, aphuh le bari tini khaukchuimo sal souhphai nai are hing ye tini sapaimo sei. Akhe nrao bodei khe ong ye tong khe, chung pho no nrao ni kaka, nrao no chayag ya ongnai haktor rao pho no tongnai, nrao no chayag ya haktor ongnai rao no chung pho no slái pathon rao ri ye thanngnai, ri ya naima wo choung ye thanngnai are hing ye Russia haktor ni President Vladimir Putin bung Europe ni haktor rao no tini tikna ong ri paimo sei. Tini Europe ni je chaya ya, Europe no je chaya ya ongnai haktor rao no slái pathon rao ri nai, taoh wo Europe ni haktor rao brekhe Ukraine haktor no slái pathon ri phi, abo dei khe khe nai are hing ye tini sa ye thanngmo sei. Krungha krungha bon bai tini krunglai ye boro wo bo Middle East wo rao onglaimo pho no tini hingmai ou, bodei khe Russia haktor krungha krungha bsing bsing yo tini slái pathon rao ri phi ye de tong de ong no are hing ye choungma rao tini phai ye thanng ou. Khe bon dei yo boro wo taoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo le next level souh ha, ta le bo nuclear boma rao tini samung wo thephai ye se ron onglai wano are hing ye tini boro wo expert rao antas so la ye tongmo ni bsing wo boro wo Russia haktor ni President Vladimir Putin no bung no bodei khe suh khe bung tma sa phi, bung khe bodei khe sa ye tong ou. Tini boro wo Russia haktor nuclear boma samung wo thepha nai nang ya, Russia ni jongi utro se taoh wo bari khe haba ka ye tong ou, akhe boro wo nuclear boma no samung thepha ya mani pho no boro no tini klái ong nai. Arphuh no are hing ye bung tini sa ou, nang nang khe nuclear boma no samung wo pho no tini thepha mai ou are hing ye bung tini sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe se taoh no jora khupor phai ye tong ou, nai ye nai khe Russia haktor drao naima nang khe bung bsaoh no drao yag nai nang ha, taoh le bo no samung wo thepha nai nang ha are hing ye choung khe Russia haktor nuclear boma no tini samung wo thepha nai are hing ye tini samo klái ha. Khe abo dei no taoh wo le, boro wo USA ni slái pathon rao rihoih yagmo, akhe boro France, Germany, bo brao ni slái pathon rao rihoih yagmo bai khe Russia haktor bsing yo se Ukraine pho no tini kauhoih ye tong ha, abo ni baoh panda wo Russia haktor krungha krungha tini nuclear boma no samung wo thepha man panda wo zai ong ye tongmi se ongnai bodei khe tini choungma phai ye tong ou. Jang Cuba wo brao ni nuclear submarine bo khuikhlaimo bai, warship khuikhlaimo bai, akhe jang Belarus ni jongi utro bai tini bo nuclear boma rao no tini samung wo thephai ron onglai ma no brao tini kaulai si tongmo, abo joto no nai khe Russia haktor krungha krungha tini zai ong ye tong ha are hing ye chung tini hingmai ou. Khe bodei khe se Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo sal rza chai, sal kurnoi ma wo chini tini khupor phaimo khe bodei khe phai ye tong ou. Khe tini ni bo video bo khupor se ano tui ye nrao joto bai salaimo khnalaimo boro wo nrao mchi suh yagmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri nai, akhe taoh ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di. Tola wo je mungha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like rao nuh khe chung pho no tre bodei khe hama nrao ni khupor no tui ye nrao bai salaima khnalaimo kha bahcha ou. Akhe tini ni bo video le asuh no, malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.